من عمق الجزائر. أرض النضال والكفاح والمجد، أرض الجمال والثقافة والتراث، أرض نطقت بالتاريخ وأشرقت بالحرية، من أعالي جبالها الشامخة إلى صحاريها الممتدة. هذه هي الأرض التي تتجذر فيها الحرية وترتفع فيها رايات النصر إلى قلب الريف الأمريكي وسط ولاية آيوا الهادئة. بين السحب تطل مدينة صغيرة، لكن اسمها يحمل مجدا كبيرا. القادر. في منتصف القرن التاسع عشر، وبالتحديد عام 1844، كان المحامي والسياسي الأمريكي تيموثي ديفيس في جولة سياسية أثناء سعيه للحصول على أصوات لانتخابات المجلس التشريعي. وبينما كان يجوب الأراضي الخصبة والتلال المنبسطة في شمال شرق الولاية، استوقفته منطقة جميلة تقع على ضفاف نهر تركيا، أين التقى بالسيد إليشا بورمان الذي أظهر للسيد ديفيس الإمكانات الرائعة لطحن وإنتاج القمح. أعجب ديفيس بجمال الموقع وهدوئه، وقرر أن يعود إليه لا كسياسي هذه المرة بل كمستثمر. بعد عام فقط في 1845 عقد ديفيس شراكة مع 2 من الرحالة والمستثمرين هما جون تومسون وتشستر سيج. جاء الرجال الثلاثة من دبيوك معا واشتروا العقار من السيد بورمان على الجانب الشرقي من النهر، بالإضافة إلى الحصول على الجانب الغربي من النهر من الحكومة الأمريكية. كان هدف الرجال الثلاثة هو تطوير المدينة مع الطاحونة المزدهرة كقطعة مركزية تزدهر حولها المدينة. في 22 من يونيو 1846 تم تخطيط المدينة رسمياً، وسجلت في الوثائق باسم جديد لم يكن مألوفاً في تلك الأراضي الغربية: القادر، الاسم الذي حفر أول سطر في تاريخ هذه المدينة الجميلة. اختار ديفيس هذا الاسم تكريماً لأحد أعظم رموز النضال العربي الجزائري، الأمير عبد القادر، حيث تأثر بشدة بشجاعة الأمير وقيمه الإنسانية، ووجد فيه رمزاً عالمياً للكرامة والرحمة والقيادة النبيلة، الذي دأب على مقاومة الاحتلال الاستعماري الفرنسي للجزائر طيلة 15 عاماً. وهكذا خلد ديفيس اسم المدينة من وحي روح الأمير عبد القادر. هيا ننطلق في جولة نستكشف فيها أبرز معالم هذه المدينة. معظم هذه المعالم مدرج في السجل الوطني للأماكن التاريخية. لنبدأ. حديقة المؤسسين هي أحدث حديقة في القادر، وقد افتتحت في يونيو 2014. هذه الحديقة التي تبلغ مساحتها حوالي 44,000 متر مربع طورت من منطقة تم شراؤها بعد فيضانات عام 2008. تتضمن حديقة المؤسسين ملعبا ومنطقة لعب للأطفال الصغار ومسارا ترفيهيا في جميع أنحائها وطاولات نزهة ومأوى للعروض على الجانب الشمالي. ومن الجهة الشمالية نجد كنيسة القديس يوسف التي تأسست عام 1898 ذات الطراز القوطي الفيكتوري.
بمحاذاة نهر تركيا، ممر للمشي ومقاعد مطلة على النهر. في قلب مدينة القادر يمتد شارع ماين ستريت كنبض تاريخي نابض بالحياة، حيث يلتقي الماضي بالحاضر وسط واجهات من القرن 19. في كل زاوية همسة من زمن هادئ لم يرحل. جسر كايستون يعرف بأنه الأطول من نوعه غرب نهر الميسيسيبي. بني عام 1889، أحد أبرز معالم القادر التاريخية، وقد تم إدراجه في السجل الوطني للأماكن التاريخية سنة 1976. توالت عليه الظروف الطبيعية لكنه بقي واقفاً بشموخ، من بينها فيضان 2008 تسبب في أضرار كبيرة استلزمت ترميم الجسر التاريخي، حيث خضع لعملية ترميم مهمة أعادت له مجده القديم. يطل جسر كايستون على نهر تركيا ويصل بين ضفتي المدينة. القادر، هذا المبنى المصرفي الذي شيد حوالي عام 1900 وما زال يحتفظ بأصالته وروحه التاريخية. تعد محكمة مقاطعة كليتون التي شيدت بين عامي 1867 و868 مثالاً على الطراز المعماري الإيطالي. تعبأ ساعة برج الساعة يدوياً مرتين أسبوعياً وتحافظ على دقة التوقيت. هناك نصب تذكاري في الحديقة الأمامية تخليداً لذكرى جنود وبحارة الحرب الأهلية. اكتمل بناء دار أوبرا القادر في نوفمبر عام 1903، تحتضن اليوم عروضاً فنية ومناسبات مجتمعية، وتبقى قلباً نابضاً للمدينة. في قلب المدينة تقف مكتبة القادر العامة كمنارة للمعرفة. هنا تلتقي الذاكرة بالخيال بين رفوف تحمل قصص أجيال. لا تكتمل ملامح القادر دون التوقف عند متاحفها الثلاثة، حيث يتقاطع الماضي مع الحاضر. مركز جورج ماير للتراث الريفي، متحف كارتر هاوس، مركز إرث معدات تحريك الأرض، الموقع التاريخي للطاحونة. منزل ديفيس، بنى تيموثي ديفيس هذا المنزل بين عامي 1845 و 1850. اشتراه ويليام جي ويت عام 1960 وجدده ليصبح دار جنازات، وهو الآن دار جنازات ليونارد غراو. منزل شميت، هاجر الأخوان شميت من بافاريا إلى القادر في منتصف القرن 19 وبنيا هذا المنزل العائلي الكبير سنة 1867. منزل ستيمر بناه سنة 1889 على طراز الزنجبيل الفيكتوري. لا زال يحتفظ المنزل بمظهره الخارجي والداخلي كما كان عند بنائه تقريباً. منزل برايس، اقتنى ريالتو برايس هذا العقار عام 1870. يظهر هذا المنزل بتصميمه الجميل لمسة معمارية تعكس أناقة القرن 19. القادر عاصمة مقاطعة كلايتون آيوا. هذه المدينة الجميلة والهادئة تاريخها الحافل وروحها التراثية جعل منها مدينة مميزة. في كل زاوية منها حكاية تروي ارتباطها العميق بجزائر بعيدة جغرافيا، قريبة وجدانيا. والأجمل من ذلك أنها تعد توأما لمدينة معسكر الجزائرية
مهد الأمير عبد القادر. في هذه المدينة ولدت فكرة آمنت بقيم الأمير عبد القادر. ومن سيرة هذا القائد الشجاع استلهم جون كايزر وكاثي غارمز رؤيته، فأسسا مشروع عبد القادر التعليمي الذي انطلق سنة 2009 ليقدم نموذجاً يحتذى به للأجيال المعاصرة. انطلق كمنظمة تسعى إلى تعزيز الثقافة المدنية والتواصل باحترام بين جميع الشعوب من خلال التعليم والتوعية، مستندة إلى قصة حياة الأمير عبد القادر وقيمه التي تتجاوز حدود الثقافات والديانات. اليوم يعد AEP شبكة عالمية من الأفراد والمؤسسات تعمل على تطوير موارد تعليمية وفرص للتفاعل تركز على حياة الأمير كنموذج يسهم في الحد من الخوف والتعصب والانقسام، سواء في الفصول الدراسية أو ساحات المعارك أو الحياة اليومية. ينشئ مشروع عبد القادر التعليمي موارد وفرصاً تعزز الفهم الثقافي والمواطنة العالمية. يتخيل مشروع عبد القادر التعليمي عالماً تستبدل فيه المخاوف بالتعاطف والجهل بالمعرفة، وتنعم فيه الإنسانية بالازدهار. منذ عام 2008 شهدت مدينة القادر ومعسكر تبادلات متواصلة لتعزيز الروابط الثقافية. ولفهم المشروع بشكل أعمق دعونا ننتقل إلى شهادة مباشرة من منبع كان قريبا من الفكرة والرسالة. I'm Kathy Garms, a native of Elkader and the co-founder of the Abdelouadoud Education Project right here in Elkader, Iowa. My co-founder is John Kaiser, who lives in Virginia, and he's much more than just a co-founder with me on the Abdelouadoud Education Project. He's a scholar, an historian, an author, and a dear friend to me. So John is the reason Emir Abdelouadoud is being remembered globally today. He's also the reason for my passion to share the Abdelouadoud story. So after reorganizing our Elkader Mascara Sister City program in 2008, I was invited to speak at the Council of Nations in Algiers. That was to celebrate the 200th anniversary of Emir Abdelouadoud. So people were very warm and welcoming to me there, and they were very eager to hear about Emir Abdelouadoud from the Western viewpoint. So that included in my visit there was a trip to Mascara. That was my very first time, where I made many friendships and remain with wonderful memories. Although I grew up in Elkader, all my life I knew very little about Emir Abdelouadoud. So it wasn't until reading John Kaiser's book, Commander of the Faithful, The Life and Times of Emir Abdelouadoud, that I actually knew the impact of my hometown's namesake. That was the beginning of our journey telling the Abdelouadoud story together. So after telling the story, creating contests for high school students and college students, and creating curriculum, we decided to form the Abdelouadoud Education Project. And actually, it is a true journey of discovery, connecting continents and cultures across centuries. And our program is all about relationships with lessons that speak
to the complexity of our global society today. AEP offers educational and cultural opportunities for all ages, and it is open to collaborations of all kinds and partnerships. I invite you to visit our website, which is currently under construction, and also to view our Facebook page. We consider Emir Abdelkader a hero for humanity. He was an ethical leader of moral courage, and he was a unifier with a spirit of inclusion. You know, people would line up for hours just to speak to him in the 1800s. They talked about politics and religion, something we don't do enough of today. They didn't have a conversation to persuade anyone. They had a conversation to share information. So he was known for his humane treatment of prisoners. Abdelkader was a precursor of the Geneva Convention on Human Rights. In fact, in 1846, Elkader was named after Emir Abdelkader. Abdelkader saved over 10,000 Christians from being killed in Damascus in 1860. In recognition of his courageous actions, he was praised by global leaders, including our President of the United States. And the French, who he fought against, even awarded him the Legion of Honor. The Suez Canal was built because Emir Abdelkader could gather Arab support for the French project. In 1873, the New York Times wrote, "The nobility of his character won him the admiration of the world. He was one of the few great men of the century." The Emir's legacy is a positive message for today's troubled world. The Abdelkader Education Project works closely with Elkader City Hall to continue the sister city relationship. We hope to engage people between Elkader and Mesgar in virtual conversations to find common ground. It's my hope that soon we can create a tour to Algeria with focus on Abdelkader's legacy, culture, history, and education, all with the intent to build positive relationships. Sharing arts and culture are great ways to find common ground. So Abdelkader himself had many interests, from philosophy to technology and science. He was a poet and a writer. He wrote the best, earliest description of the Arabian horse. Elkader has many photographers, multimedia artists, writers, and many others with various assorted skills. Elkader is fortunate to have the collective where artists can share their work. In fact, Art in the Park is an annual event that showcases juried art every August in Founders Park. An annual Elkader celebration is Sweet Corn Days. It's been going for decades. This brings people together to enjoy free sweet corn, lively music, carnival rides for young people, and much more over 3 days in August. AEP has been telling the Abdelkader story since 2008 to schools, colleges, and organizations across the US and beyond, actually. So we've also shared our message in North Africa, Pakistan, Europe, and Indonesia, just to name a few. AEP hosts visitors in Elkader, and our visitors are guests where they can tour the school, museum, city hall, and historic opera house. AEP's educational resources are free on our website. We encourage interaction through these resources
and will offer more online opportunities. AEP hosted Visual Crossroads recently with an Algerian photographer exhibition. So coming soon, we will have a 60-minute docu-fiction film on Emir Abdelkader. Also coming soon, we will offer an illustrated children's book on Emir Abdelkader. AEP will also continue contests across the United States at high schools, colleges, and we may even add some more. Plus, we want to offer the opportunities in Algeria, as people are wanting to be included. Well, let's continue the conversation. Be involved, whether by volunteering, sharing skills, or donating funds. All are welcome and needed. Let all of us build relationships and collaborations to unify our one humanity. As the AEP board moves forward in creating new opportunities for people to learn, we especially want to reach out to the young people. If they can think of something they would like to be involved in, we would really like that. We want their ideas, their thoughts for moving forward to making the world a better place for all people. Through exchanges of cultures and education, much can be learned. As I said before, finding common ground is the key. As our Abdelkader Education Project Board continues to work together, we have visions of what we can bring to the fore as creative endeavors to share more about Emir Abdelkader. So please continue to follow us to see when things arise that you may be interested in, whether it is helping in any way possible. I would like to thank John Kaiser again for all of his guidance through all these years. He is a major component of the Abdelkader Education Project. And without Commander of the Faithful, we would not have a base for our project. Thank you very much. Before I close, I would really like to thank the team that works so diligently to help our Abdelkader Education Project continue. No matter how you help us, know that you are all appreciated. Our AEP board is from across the United States, California, New York, Texas, Iowa, and we work together to provide opportunities for others to hear about Emir Abdelkader. He is a role model for humanity, and that is our goal. We offer the educational opportunities for people to learn. Thank you to all of you. I'd like to thank Oris TV for sending Yassine to Elkader to share our story, to share our history, and to share about Emir Abdelkader. We've appreciated having him here to help us share our story. Thank you again, Oris TV.